Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 6 a neu 1 panin ah 6na ciang ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah ama i tenna khua ahi Nazareth khua ah hong ciah kikna thu i za hi. Topa Jesu in ah ama i nasepna, Pasian thu tangkonate mun tuamtuam ah pai in ah, na lamdangte zong bawlin, cinate zong damsakin, tuni in ah ama i pianna khua ahi Nazareth khua ah hong ciah kik hi. Hih bangin hong ciah kik tak ciangin ah, amah in ah Jew minam khat ahihna tawh synagogue a kici kikhopna biakinn ah hong pai in ah hong kikhawm hi. Tua lai mun santak ah amah in ah kikhopna inn ah Lai Siangtho sim in ah hong dingin Pasian thu, lungdamna thu hong tangko tak ciangin ah, ama i khuapih tuipihte zong hong pai in ah a thugente hong ngai uh hi. Amah khua hong ciah kik ma-in zong Topa Jesu i nasepnate, a lamdang nasepnate za khin uh hi. Tu-in zong ama i thugente a zak tak ciangin ah, a khuapih tuipihte in ah lamdang sa uh hi ci hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu pen ama i piankhiatna ahi, amah a cing a kem Joseph pen lettama nasem khat hi a, a nu Maria hi-in a sanggamte zong amaute tawh omkhawm vive hi-in, amah in ah lai siamte, Lai Siangtho siamte bangin ah Lai Siangtho sinna sangte ah a kah lam kithei kha lo hi, zong kah khol lo hi. Hi mah ta se leh hih Lai Siangtho siamte i thugennate tawh a kibang lo thuthuk tampi tak gen ahih manin ah lamdang a sa uh ahi hi. Hih pa kua hi leltak ahi hiam ci-in ah neu etna tawh ama thu na ngai uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, prophet-te pen ama i khua le tui ah min ngah lo hi, kipi muh lo hi, cih thu pulak khia hi. Tua ahih manin ah ama i pianpih, ama i khanpih, a lawm le a gual, a khuapih tuipihte nangawn in ah amah pen pi muh lo, a thugente a thupi mahmah ahih hangin ah hih pa leltak ama i lettama pa i ta leltak in ah hih bang thu a gen ci-in ah, thupi ngaihsun lo in ah zong san ding ah ngaihsun lo hi. Hih mun santak ah ute naute, i tan i theih ding ah mundang a paina, a khualzinna, a Pasian thugenna ah Topa Jesu i thu a za in ah a umte in ah ama i na lamdang nasepnate mu in ah zong na sang uh hi. Cinate tampi takin a damna ngah in, mittawte in khua mu in, khebaite lam pai thei uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah Topa Jesu um in ah sang uh hi. Hi mah ta se leh a khuapih a tuipihte in ah hih Topa Jesu i na lamdang bawlnate za in thei hi mah ta se leh um lo hi. Zong sang nuam lo hi. Bek tham lo in ah na neu et lai uh hi. Amah leltak cih in ah neu ngaihsut uh hi. Tua ahih manin ah ama i khua Nazareth khua ah Topa Jesu in ah na lamdang tampi na bawl lo hi. Cina pawlkhat i lutungah a khut nga in a damsak sim loh a dang na lamdangte na bawl lo hi ci-in ah tuni in ah Lai Siangtho sungah i za hi. Ute naute, hih thu i et tak ciangin ah eite in ah Pasian i hehpihna, Pasian i vangliatnate i upna tungtawn in ah i upna zahzah ciang pen Pasian in eite tungah na lamdang hong bawl thei, eite dinah thupha hong pia thei ahi hi. Ahi zongin ah eite in ah um ngam lo, muang ngam lo in om tak ciangin Pasian bangzah takin vanglian in ei adingin a lamdang tampi tak bawl thei hi mah ta se leh, ei up lohna, uplahna le muanlahnate hangin ah ei tungah na lamdang piang lo, thupha i san zah ding kisang lo cih pen hong musak hi. Tua ahih manin Topa Jesu i pianna Nazareth khua mite bangin tuni-in ah eite in ah Topa Jesu i thu za in, Topa Jesu i thute ngai in ah, i kam in zong um hang i ci phial zongin, hih amah i khuapihte bangin ah i lungsim sungah muanna takpi i neih loh tak ciangin, eite i ngah ding a kilawm thuphate zong i ngah loh ah i tan hun tampi tak om thei kha hi, cih tuni-in ah thakin ah phawk kik ding hi hang. Tua manin Pasian i thupha i ngah theih nadingin ah a thupi penpen in ah upna hi a, tua upna tungtawnin ah eite in ah na muanna, na upna zahzah Pasian in ah nang tungah na lamdang bawl thei hi. Na upna zahzah, na muanna zahzah Pasian in ah nang tungah thupha hong pia thei hi, cih tuni-in a thakin ah phawk in. Pasian i nasepna, Topa Jesu i vangliatnate eite in ah a thei bek hi lo, a za bek hi lo in ah, muang taktak, um taktak in ah a sang taktakte, muanna tawh, suanna tawh, ama kiang belin, thumin, a ngente i hih theih nadingin ah tuni-in ah hanciam ding hi hang. Tua bangin ah i hanciam a, tua bangin ah i muan a, i suan taktak leh Topa Jesu in ah hih theih loh, sep theih loh nei lo hi. Cinate damsak thei hi. Mittawte khua musak thei hi. Khebaite lam paisak thei hi. A sisa nangawn a thokiksak Topa ahi hi. Tua manin ah tuni eite in ah i upnate thaksuahsak kik in. Topa tungah, na khempeuh a bawl thei Topa tungah muanna takpi tawh belin zuanin ama tungah ki-ap ni. Topa in na lamdang tampi ei adingin ah hong bawlsak thei hi. Tuni-in ah Topa i vangliatna, Topa i na lamdang bawlnate eite khat ciat khat ciat tungah, mimal a ding ahi zongin, innkuan a ding ahi zongin, i gam i lei a ding ahi zongin ah, eite in ah muanna tawh zuanin, ngenin, thumin ama kiangah pai ciat ni. Eite tanciat tanciat ding Topa in thupha hong pia ding hi.